tak jak się, chłopie, Hermałek z Wodzisławią przyjmował do Wehrmachtu, wiesz? Powiedział, Pierunie, chłopie, a mnie wzięli Pierunie do stawki, Pierunie, a się mnie tak rychty obejrzeli, powiedzieli, Pierunie, Hermałek, pójdziecie do saperów. I on powiedział, Pierunie, panie Uber, kaj tam do saperów. I on tam, Pierunie, ja by tak wolał, Pierunie, do Kriegsmarine. A on mi powiedział, Hermałek, a wy, Pierunie, umiecie pływać? A przecież ja mu powiedział, a to wy, Pierunie, już szifów nie macie. Pierunie, chyba za karę mnie dali, Pierunie, do fligru, wiesz, jak taki Pierunie, fliger wysoko loce, te Pierunie, mnie się zdało, że już jest Pierunie bliżej tam wierchu niż Pierunie dołu. Lecimy, Pierunie. Padł mi ten Ober Hermałek, Pierunie, policzycie do Pierunie 5, przyciśniecie Pierunie z tego plecaka, wam Pierunie ta szmata wyskoczy i Pierunie pasuje. Ja mu padł, panie Ober, Pierunie, a jak nie zadziało, a on mi powiedział, Pierunie, nie starajcie się, my mamy Pierunie w magazynie zapasowym. Pierunie kopnął ci mnie, Pierunie leca. Pierunie, ty nie masz pojęcia, jak te chmury pitali, te Pierunie rozlicza, wiesz, Pierunie, miją wszystkich. Pierunie 2, a ten stres, wiesz, Pierunie 3 zaglądam, a tam tako Pierunie kupa słomy, Pierunie 4 jagiowy polów, ta słoma, ty Pierunie, no powiedział, 5 przycisk, Pierunie zadziałało. Wnuczek przyszedł do stażyka, padł stażyk, pani nam kazała w szkole napisać takie wypracowanie. Jak wasze stażyki walczyli w czasie II wojny światowej, nie? O, padł, Pierunie, synek, nic tam nie pisz, bo jeszcze mnie zawrzą. Padł... Padł stażyk, teraz już wszystko idzie pisać, dyktuj, aby napisał, nie? Padł, słuchaj, służyłeś w Kriegsmarine, w Unterseebootach. Pamiętam taką historię. Atlantyk Ocean, 200 metrów pod wodą. Nasz oberkomando filuje bez peryskop. Padł, Achtung, chłopcy, amerykański Unterseeboot na kursie, nie? Oberkomando padł, przygotować torpeda, 3, 2, 1, torpedo, luz! Te my ci nie trafili. Oberkomando ino padł, hopy, przygotować drugą torpeda, 3, 2, 1, torpedo, luz! My ci zaś nie trafili. Oberkomando ino padł, hopy, ostatnio torpeda, 3, 2, 1, torpedo, luz! My ci zaś nie trafili. Oberkomando stanął przed tym peryskopem, padł, chłopcy, ściągnijcie kople i idźcie im tam wkulać, nie? Ten wnuczek padł, stażyk, przeca wyście byli 200 metrów pod wodą. Opadł, synek, jak człowiek się znerwuje, to na głębokość nie patrzy. Byłem niedawno w Niemcach, ty. Tam się jeden trener tak wyćwiblował bulldoga, wiesz, że powiedział, ze wszystkimi hartami wygrał. Zrobili zawody, telewizja, wiesz, gazety, pierzyna, ludzi, pełno sala, wiesz, bo czekają, jak ten bulldog wygrał. Możecie wiedzieć, niemiecki bulldog. I jak poszł, harty do przodku, bulldog kontroluje ostatni. Pierwsze okrążenie, bulldog na końcu, spoko, trener go do bulldog, a bulldog. Drugie okrążenie, leko się idą harty, bulldog za nimi, wiesz, trener go do bulldog, a bulldog. Trzecie, ostatnie okrążenie, jak te harty przyspieszyły, bulldog został 200 metrów za zadku, przyleciał, trener zrozpaczony, padł, bulldog! I co? A bulldog. Państwa, bilansując
Krzysiek, toż powiedz jaki fajny bit. Francik pisał list z wojska do Maryjki i pisze tak.